At kami ito'y Pacifico, Marcos, Ilocos Norte. Nakastok kami. Katwag ti ate, ak picture kami pay. Tatoy kami grateful, ak titikos kami lang. Hello ka Elian, hello Papa, hello Mama. Hello everyone. Payat-bayat na, payat-bayat na, payat time na. Para makapasok kami. Yung Kapil H.A. Corcelas Con. Wow, ang kanta talaga dito. Lapitan mo. Let's go. Malilikon mo ako. Pichu, pichu. Paniya. Nakmanak, picturan. Wow, ang lalaki. Wow, ang lalaki. Wak, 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 wak. Wak, wak. Wak, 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 wak. Wak, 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 wak. Wak, wak, wak. Pinditan, magkikita ko na swimming pool eh. Naklawa na talaga. Tanan! Lipas! Wow, ang kita-kita ko. Hello guys! Taray, taray, taray! Lumapit na ako. Taray, taray, taray! Uy, dito ay swimming pool. Dito ay swimming pool. Akin choy na ako. Wow! Lapitan. Lapitan mo. Yes, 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 yes. Hinakpan ak picture manan ah. Agtat pa'y puyaan. Wow! Swimming pool. Naklawa na talaga. Hello guys! Marina! Nakuha pa H.A. Slater. Tala H.A. aktal taluyan na swimming poolon. Uy! Talan! Boop! Papan mo ipakita naman. Please! Ikaw na karuton. Wow! It's beautiful things. Ang lakas! Yahoo! Ang lakas, lakas! Ang lakas, lakas! Dito na ako sa swimming pool. Ang tabi-tabi ng tao. Excited na ako. Yahoo! Nak-e-enjoy sila. Nak-e-enjoy kami. Nak-e-enjoy kami. Ang sarap palito. Enjoy na enjoy si Kaelian. Uy, ital-taluyan nakbatan. Itut-tutun nak. Anak na itut-tutun. Bye-bye. Swimming pool. Anak na itut-tutun. Yabot kayo sa swimming pool. Itutun na kayo lang kami. Beautiful day. Ang sarap-sarap maligo. Ne. Pinok tihiti na pintas na pagtikusan kayo. Kayo, tikusin. Umay kayo Kaelian. Thank you for watching. I love you all. Wing-ina nga.